күннән эфирге күнүскү сонуннары көрөгөт студияга Иван Яковлев Лалибин маңдай бери из коонуттан кылгастык билсин. Россия булагын күнүн саха сиригер кең далаанактык белетилдер. Анал байыны жей күттылақтыры онна кенелер жегергеттер әжірік тағы болалылар ғаранан ұмыстарға үлі жарбанкатын тәрейділер. Сылас кеми баттаға республикар дүнен үгіз тұтуыны ұдалылар. Нюрбаға ұқыян жетін бұйыл үліға кенелер ектірі. Россия булагын күнүнен космонавтар Олег Кононенко, Николай Чупон, Александр Гребенкин, Нароттар керлернағы Куяр станция тыттан бир бастакынан эгерделетилер. Космонавтар стуларын Роскосмос терилте таргатта. Дорогие друзья, с борта Международной космической станции поздравляем вас с днем государственного флага России. Он узнаваем во всем мире, и мы гордимся тем, что российский флаг находится на борту Международной космической станции. Наш флаг олицетворяет единение народов, населяющих Россию, наше стремление к духовности и силу, благодаря которой Россия сохраняет свой суверенитет. Для нас, космонавтов, флаг на станции – это еще и напоминание о родной Земле, где нас ждут родные и близкие, где работают тысячи специалистов, благодаря которым мы смогли отправиться на околоземную орбиту. В этот праздничный день мы желаем всем нашим соотечественникам здоровья, благополучия и единства. И пусть государственный флаг будет вдохновлять всех нас на новые свершения, на благо нашей России. Солталах Россия благын күнүнен Илдар Кан сахасырын олоқтоқтырына гарделетем. Үсөгнөрдөйду благо государства сүрүн белиелериттен бирдестерин быхытынан агадойду бут күйхүн онна тутулуга согунту охулур ден Айсы Николаев белететем. Оны теңе үсөңнөр булак бутын күрәтчи тутан кыйга тиех питона тутулга суох. Чечири сайдар күстәк сударствоны салгы тутух буден биге эрелин билләрде. Мансерге солталах күнгә сөптү бәһендәрен жокуска лохтоктора хүрбедә 35 метр кетиттәк Россия булагын чочур мыран телләгәр тәнеттиләр. Сүйне улахан булагы 5 күн игәр сайсары окуруп жакталларын себет этик бит, оны окуруп баһылга үйәбит. Икки сылагыта хүрбедә 30 метрләк булагы Хабаровскайга тәнетен көрдөр биттерәм, онын саха сиргер тәнетен көрбит булактара ухук илен рекорды булун сөпден этәлләр. Беге без алты күні бұға дейдік дейді, без алты күні бұға управаға олар-оран тік дейді. Бастығы теге әмедігер беге ұстата туарата 30 метрі, хүрбе метрі ағадылы ұғыннақ тік біппіт, ол кәнеттен оказывается көрбіппіт болағана маңық жыплағы Дальнего Востока теге әдіп өттірі біттен бұл бұда. Енне ғанамы беге теге сұрынан барамыт, Сулахан Булаган Рухка, Биги Дальний Восток, Тагар, Сулахан Булаган Рухка, Демит, Сулатан, Арбу, Бес Метре, Бехает, Юни, Кардигар, Он на Бу, Кардигар, Курдук, Нахачко, Булахан Булах, Бут, Бигун Сандаран, Тура. Отон усалданга сопардар Россия булагын күрәтен селели аяннатлар манна уопсае 15 массына кытынна. Сопардары тене лусолоқтоқтырын бастыңнар хамсахынларын челеттіре гарделетілер. Санатар болақа бұйыл сударства булагын күнін белет әбіппет 30 сыл болла. Беге Россия бұт булага хэм бир дойду бұтын санамыт патриоттар болан бұл мұстан тағысты бұт. Онда булланы Единая Россия там беге тот вот тебе те. Караки соподрага семей белях, ола бедер зарядник, USB, кудугу. Онда движение первых олар календар кытыганнар ещё бай Россия тугунан кахандыра ахталар. Төһөдә үгүс улускар датыр билигиндә республика сиригер отугар алтуонтан такса уюр баһаромайар. Олда боллар баһаромуллар ачылар көмөлөрүнөн суук кегер Горнайга Ленскейге намыңа үлөхүмага онда хаңаласка 5 оту умылардылар. Онна би зандировщик сәмелөт бүлү бөлөк районнаргар көтөн сиз былыттары тылата, оттон бүгүн ыксала быхымайгы министерствэтин үэхэттен ууны ыхар сәмелөтө Ленскей улуугар көтүөга. Мэя хаңалас улуун жарыкта болуу кийине анал байына жай кыттыылаактаргар онна кенелер жээкергеттергер анан маяга үлө жарбанкатын териддем. Кийин үлэхеттере саха сирин промышленный улуус терлтелергер арас хайсхалах үле местете барын тухнан кепсетилер. Оны серге босқо үйрене барын бағалақтарға нал курстары билихиндердилер. Келби Джон Мунахсер вопростаргар хоруйдатылар.
Уверахулеттерин атыржах айнағы сөбе муньяқтарын кемегер Джокускайга оғону чаты итиге тұхламыт форум болла. Манна 200-чекі кейсіл жар, саңа уверах жылғар саңа соруқтары ұрытар. Ол хигер осколаларға итерілене байытар тұхыттан оғы бұйғыр әтір-әттір әлбектірі. Маны тағынан туризм қайыз қалағы оны кейнені көрдірір ұхылар кулуптары сайынлар ықтырам. Үсіхінен жекерген сылынан уверах күхатын ақсын төріпіттері көңілер кейнері арер сұрыптақтыр. Репетиция говорит, кинде киллеры самые надолах. И тени как-то тебе стенге бубраек сагаланан. Холобур была она после миведини предметин сорок модульляра практической этюляра. И тени это лахтарен септиганывин. Билет бы курдук джекерген сила был. Он на тон хоров терапит осколага чугхаба, осколага кельбет. Оно холобур мустер мистелех. Он туспасилла хоруктах была нах боллахтарена терапиттер осколага кельхтаре этедиганывин. Уверахулеттерин сүбе муньяқтарын кемегер Россия влағын күнігер анаммыд. Мин сайыным ден бестібәлі тәрен ұттылар. Манна уверах тәрілтелерін сайынғы үлелерін түмігін тәрдылар. Юна армия чилеттері бағалақтарға рас маастар кылағы көрдірділер. Оттан бастыңнар хамсахынлара Сергеях флешмобу тәрен үгіз кейіне түмтілер. Күйек сайын бірақсан күрене оғызды әрі-әрі өйгі санаға қатамбытам күн күрдік чалқай. Сағы сірегер 500 бейін 5 лағыргам, бейін тұншыттан тақсы оғы сыннаннам қарыз үрдәте тұтым ұлаттам. Балтыра тұншы оғы республика тас өттігір. Приморияға Красноярский крайға океан орлонық лағырдарға бара сұрыттам. Кылғыз сайын қайдақ әлес ғымбытын сүйбе бір ұлыстан келен қартысқалы теніччі тардан кіпсетілер. Мәғалас ұлығыттан поповтар мишерден аттақ жек әрген лағырын 2 тұйыншы сыллаққа арай бұттырам. Ол кемтеніла 400 көрінені иттілер. Лағырдарын атын көмілек тұла дейін олардан бұ сайын оны-оны мүнні бұттар. Кіргіттар тұмыл бөйілігін бәлім естетігер сібеккіне көрін істен ұғықтан асастан сайыны тұғалақтық атар бұттар. Оңдан кейхәт өткәділік жалар. Оны арыт ити инкін болағында тұн дедері бір баққылар бәуетер ағатабыд. Хақалы астарынан ағатабыд. Бұппа, қымыз, тварок, сорат. Оны тұны дияға тұқ барынан. Оны тұн тұқ тұғыд. Асасты бұд. Қалабу ғоңыры бұд. Қалачы ғоңыры бұд. Фестивальға атында әлбәқ үтүй түмігі көрі өққа сөп. Ол егер бастыңдар қамсағанныра оғы үтчат сүрджеттері түмсүйлерттен, оны бойын кейінтен қарысқал фондаттан күтінділер. Әлбәқ мастер-класс ұйтылынан дүйес ұз неркейен олырды. Бұл лағырдар, осколалар келеніне бәйлерін, бөлілерін көрдері тұралдар. Оны ол үрдінен бұл сайын ұстата бігі оғылар бұл тұстужерлер, бұл қайдақ үлелеуіттерін кәнен кәпсейлер көрдерілдер. Оның бігі бұл сайынғы сенелан бұтын, оның күлеуеттен түркіміз олар. Оғаймақ сыңелігін тереге солдалағынан Сақасырай федеральны конкурсқа күттін субсидияға тегісті. Ол сұғытығар спутник лағырға бейінну местелеғ түверт саң көрпуы түрген неманан оңырақтырам. Эдіннік оға үтчат сайдырғар үлі салғанар. Екесерінің осава, Семен Семенов, Чекускай. Нұрбол ұғын қаңалас нәхілегер үті жылы қамсағын чәрчетінен 35 местілің ұхуян тұтуыта барар. Әбиек маңнайғы сыбайыты өсі кетенші хүрбесі лаққа төспіте, олырын кәкке беречейінен бәдіретті әқтерілтелер ұларыян тұтуы өркемге тоқтан тұрбыта. Бұйыл саңа тендер білдерілден строй газ сервис тәрілтәуленілін әбиек бүтер ұғығар дейді. Бұл үліға опсайал туын ағыз мөлігін көрілілен тұту сүрінілеті түміктенен әрір. Нәлі қырчаныра бұл сыл бүтіуте әбиек үліға кердіғіне келер сылтан саңа ұхияңы сылжан үйіне өқтіре сайды ұқтыра.
Эбиек хеттун без бригенаттон битен турар, бригенаттон калбут үлелерин битерихтере исеттүгөрөттон отоплениятын тардагына, отун тардагына эң каалла оннаттон оснащенията, ататтон оборудованията барта келихтях, оголор утыяроронноро, гыннянар косторугар мебеллер эңиннере кален турухтар. Оннаттон хүддяғын үйрәбит, нехилек жонна хүддяғын астына хандер, бұ маннык бастыкы таас объект болар, бейгі нехилеккен оннаттон благоустройствотын инеттінен көндіға хүддяғы жөйдік оңырағдарлар. Оттон сунтар лугар ухук сытар нехлектерге жон олоксуйдун диен үлеместетин тахаран саңа тутууларга таллар. Сүз бехен километр тейчи сытар бүлүчан нехлегиттен сонуну келер сюжетка көрүн. Бу бүлүчан нехлеге сунтар лугар самай ухук сытар нехлегинен болар. Оттон жекинилер бу мирней кораттан чугас боландар. Өтчет жон рабочий технологический идени онна бахылылар. Оттон же маннык нехлег бүгүнгү күнгө кайдах олоророй. Орто бөхөлектер аксанар гар кийрер үрак сирге турар бүлүчан нехлеге келинги сылларга тупсар сайдар. Фермер Андрей Максимов көтөр ферматын үлелетен урукку бырагылыбыт кодухалары сөргүтен тыа кахайстыбатын салаатыгар сүнкен кылаатын киллерер. Маны теңе саңа тутуулары кепсир болла катыа сирин бир келим сайынлары программандан культурный спортивный кийин үлага кир бите. Нехелене турорсута осколо тутута болар. Так он только тут проега бипите экспертиза там барт нас бита. Так он только вот для лех тех бит он это же моста вот тутута. Он это министр который костян так все тивите эхилгет он лох киллер хотя хоть чем там бьет там ханатан эпите. Үйнер көлөнени ийтен такаян тахарарга ухуян жетин өрөмөнүнөн аны билигин олоктоох көгүлээхини өйүр бырайыгынан ого булахаакатын оңордулар. Тупсагай көстүүлээх жерекен түхүлгеге ого аймак астына дуохуя ойнуага. Бу оңолуу төчүгө, конечно, бу болоттор калынан бии мен калаорун көтөөтүү, мына улакан уулум болом үлөлөстүбүт. Бу жасака мен оңолорум бары кырытылар. Бесоон бийей. Бәхен манна жүбіттара уже ұхуянғары тақтарын дейді, көрантика. А так, білігін, едім келе, едім келе, мен ванна үйдіға. Бүлі әбе үрдігер турар кәрі айылғалақ нехілеге жонға көрдірір, білдерер күрдік туризм қайсқатығар әме бастықы қардығылар балылар. Ол күрдік туристар балықты айылғалығын алтыға бұ күтілгі ден тұпсағай жияға келелілер. Нүргуяна Қарчасова, Александр Титов, Сунтар. Бұл жасқа соның мұтетінік көрсе қалері.